Ирхи хӑна. Хӑнапа паллашмалли самант та ҫывхарчӗ. Апла пулсассӑн паллаштаратпӑр. Пирӗн патра хӑнара паян эстрада артисчӗ, журналист, аслӑ шкул вӗрентекенӗ Григорий Владиславович Вакку. Ырӑ ир сунатпӑр Ырӑ сире. ир пултӑр. Салам пултӑр сире те кӑларӑма ертсе пыракансем, ырӑ ир пултӑр хисеплӗ радио итлекенсем тата телекуравҫӑсем. Паллах ӗнтӗ эсир Григорий Ваккуна, туссем, питӗ лайӑх пӗлетӗр, астӑватӑр. Астума манса та кайман-ха тӗрӗссипе каласассӑн. Григорий Вакку вӑл питӗ чаплӑ, пултаруллӑ шоумен. Вот, Григорий, каласа кӑтартӑр-ха, халӗ ӗнтӗ эсир вот нумай пулмасть радиора ҫав тери чаплӑ, вӑйлӑ кӑларӑмсем ертсе пыратӑрччӗ. Вот тӗслӗхрен хит-парад. Халӗ те, вот паллах ӗнтӗ эсир ӗҫсӗр лармастӑр, ӑҫта сире курма пулать? Мӗн ӗҫлетӗр-ха эсир? Хальхи вӑхӑтра эпӗ ҫӗршывӑн тӗп хулинче Мускавра пурӑнатӑп. Мускаври икӗ аслӑ шкулра студентсене вӗрентетӗп, журналистика тата обществӑпа ҫыхӑну тытасси. Ҫак специальноҫсемпе ӗҫлетӗп. Студентсемпе ӗҫленисӗр пуҫне пушӑ вӑхӑт тупӑнсассӑнах тӳрех эпӗ Мускаври чӑвашсен пурнӑҫне кӑсӑкрах тӑвассипе ӗҫлетӗп. Кӑсӑкрах, мӗнлерех, анлӑрах уҫса пар. Ну, анлӑрах калас пулсассӑн, ҫамрӑксем валли эпир чӑваш дискотеки ирттеретпӗр, аслӑрах ҫулхисем валли хӑйне евӗр кану каҫӗсем тата май тупса Шупашкарти артистсемпе пӗрле пысӑк эстрада концерчӗсем те йӗркелетпӗр. Аха, пысӑк концертсем те. Вот мана интереслӗ пулса кайрӗ. Хӑйне евӗрлӗ каҫсем. Мӗнле вӑл хӑйне евӗрлӗ? Мӗн тӑватӑр унта эсир? Хӑйне евӗрлӗ каҫсем тени ӗнтӗ вӑл. Вӑл концертсем паллах ӗнтӗ. Концертсемсӗр пуҫне тата уйрӑм кану каҫӗсем. Калӑпӑр, календарь уявӗсемпе ҫыхӑннисем, професси уявӗпе ҫыхӑннисем тата, ну, калӑпӑр, кулӑш кунӗ ячӗпе калӑпӑр, Ҫӗнӗ ҫул каҫӗ тата ытти те ҫавнашкал уявсем. Чӑваш чӗлхине вара анлӑрах сарассипе ӗҫлеместӗр-и? Тен, кама та пулин вӗрентетӗр? Паллах. Ҫак пӗтӗм мероприяти пирӗн вӑл чӑвашла пулса иртет. Кану каҫӗсенче те чӑваш юррисем кӗрлеҫҫӗ. Халӑх унта чӑвашсем кӑна мар, хӑнасем камӑн мӑшӑрӗ калӑпӑр, тӗрлӗ халӑх ҫынни. Вӗсене те пӗр чӑваш юррине юратма вӗрентетпӗр, хӑнӑхтаратпӑр, итлетчӗр тетпӗр, ташлатчӑр тетпӗр. Но пур халӑх ҫынни те савӑнать тӗрӗссипе каласассӑн чӑваш юрри ташшипе. Вот эсир вӗрентетӗр те, студентсем пӗлеҫҫӗ-и эсир Чӑваш Енрен пулнине? Студентсем эп Чӑваш Енрен пулнине пӗлеҫҫӗ. Тата эп юрланине те пӗлеҫҫӗ шереметсем. Концертсем ертсе пынине те мӗншӗн тесессӗн вӗсем вӗт-ха мӗнле хальхи студентсем ҫӗнӗ вӗрентекен килчӗ пулсассӑн тӳрех интернета кӗрсе тӗрӗслеҫҫӗ. Кам вӑл, ӑҫтан? Кам вӑл тата ӑҫтан вӑл? Тата ҫитменнине вӗсене эсӗ унта наука статйисем ҫыратӑн-и, тӗрлӗ конференцисене хутшӑнатӑн-и? Вӗсене пӗрремӗш вырӑнта вӑл мар. Вӗсене пӗрремӗш вырӑнта сцена, юрлани, ташлани. Тата хӑш-пӗр чухне, тен, ҫавӑнпа пуль мана студентсем Григорий Владиславович тесе те каламаҫҫӗ. Пӗррехинче расписани умӗнче пӑхса тӑратӑп, пӗри пычӗ те калать: Григорий Вакко, а где у нас занятие? тет. Ашшӗ ячӗпе те чӗнмерӗ, мӗншӗн тесен вӑл сцена ячӗпе курнӑ пулмалла. Ну, тепӗр тесен хӑйпе пӗрле пӗр ӳсӗмри ача пек тесе те шутларӗ пулӗ, ҫав та пулма пултарать. Сирӗн студентсем хушшинче вара чӑваш ачисем пур-и? Пирӗн студентсем хушшинче хальлӗхе чӑваш студенчӗсем ҫук, шухӑшсем пур. Кунти шкулсенче те пӗр тӗлпулусем йӗркелетпӗр. Ман шутпа, ҫывӑх вӑхӑтра эпӗ ӗҫлекен аслӑ шкулсенче чӑваш студенчӗсем, паллах, пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Но студенчӗсем ытти факультетсенче пур. Эпӗ ӗҫлекен факультетра журналистика тата реклама унта ҫук. Шел пулин те хальлӗхе. Ну, унта нумай мар-ха, икӗ ҫул кӑна ӗҫлетӗп Мускав хулинче. Пулаҫҫӗ-ха, пулаҫҫӗ, чӑнах Икӗ ҫул кӑна пурӑнатӑп Мускавра. Паллах, шанатпӑр. Мӗншӗн-ха апла пулсассӑн Мускава тухса кайма ҫавӑн пек шут тытнӑ эсир? Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ха ку? Мӗнпе Чӑваш Ен сире кӳрентерчӗ? Ҫук, мана Чӑваш Ен халӗ те кӳрентермен. Ма тухса карӑр? Ну, ман шутпа, кашни ҫын хӑйне тӗрӗслесе пӑхасшӑн. Вот. Эпӗ ӗнтӗ ӗҫлерӗм аслӑ шкулра та, техникумра та, Чӑваш наци радиора та ӗҫлерӗм. Ҫав тери килӗшетчӗ мана кунта ӗҫлеме, тӗрӗссипе каласассӑн, кӑларӑмсем йӗркелемешкӗн. Унтан институтра та, университетра та ӗнтӗ Мускава парӑнтарас килни темелле пӗлместӗп. Вот Мускавра хама тӗрӗслесе пӑхас терӗм. Вот халӗ Мускава эсир парӑнтаратӑр-ха. Ун хыҫҫӑн сирӗн каллех ҫапла вот шухӑш-туйӑм ҫуралмӗ-и? Америкӑна парӑнтарас килет. Ҫӗршыва парӑнтарас килет. Канадӑна парӑнтарас килет. Ман шутпа пӗр вырӑнта лармалла мар, талпӑнмалла. А мӗншӗн хӑтланса пӑхас мар? Давай пӗрле, айта. Эсир ман шутпа эп сире те йыхравлатӑп. Пӗрле туслан ҫӑмӑрах пулӗ. Пӗччен йывӑр. Пӗччен йывӑр. Чӑнах та интересно. Мускавра чӑвашсем пӗрлешеҫҫӗ. Калӑпӑр, вот кану каҫӗсене илес пулсассӑн асарах ҫулхисемпе пӗр Лариса Сидорова, Татьяна Расторгуева ҫавсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Ҫамрӑксем валли Евгений Кузнецов юрӑҫпа эпир килӗштерсе ӗҫлетпӗр. Пӗрле ӗҫлесен Евгений Кузнецов вӑл халь те авланман эстрада юрӑҫиччӗ пулмалла. Вот ҫав вӑл Евгений Кузнецов хӑйне валли тахҫанах чӑвашсен паллӑ... Авланас килет тет вӑл, анчах та авланмасть. Ҫук, вот чӑвашсен тава тивӗҫлӗ хусахӗ. Ҫав ята тытса пырать пулмалла. Ну, авланать пуль ӗнтӗ. Женьӑна ӑнӑҫу сунатпӑр часрах. Туйра сикес килет Женя туйӗнче. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑл Мускавра ташӑ каҫсем йӗркелет. Вӑл савнине шырать. Пур унӑн. Суйлать пулмалла. Вот суйлать. Тӗрӗс каланӑ Ваҫҫа, суйлать вӑл. Мана тата мӗн кӑсӑклантарать? Сирӗн хушамат. Ку сирӗн хушма ят мар ведь? Хушма ят мар, вӑл ман чӑн-чӑн чӑваш хушамачӗ. Вакку. Питӗ интереслӗ. Хам шутпа эп хама Пӗлетӗр, сирӗн хушамата илтсен юрласа ярас килет. Ваку, ваку. Ой, Вася, ку юрра ан юрла. Мӗншӗн тесен ку юрра илтсессӗн эпӗ макӑратӑп. Мӗншӗн калатӑп. Шкулта чухне пуҫламӑш классенче пӗрмай мана ваку, ваку тесе тесе кӳрентеретчӗҫ. Эп калап, ан юрлӑр-ха ҫав юрра. Вара мӗншӗн мана килӗшмен, пӗлмест. Ҫак юрра итлесен эп макӑраттӑмччӗ пуҫламӑш классенче. Ҫав тӑрса юлнӑ, ҫав юрра итлес пулсан вара пӑрӑнса утап халь. Ан ҫиленӗр тархасшӑн. Каҫару верене ӑнланмарӑмӑр. Юрать, апла пулсассӑн ӑнлантӑмӑр сире. Эпир вара паян кану пирки калаҫатпӑр-ха. Эсир вара ӑҫта канма юрататӑр-ха, ӑҫта тарах кӑмӑллатӑр? Ман кану вырӑнӗсем килӗшекен вырӑнсем виҫҫӗ. Шупашкарта пулсассӑн Хӗрлӗ лапам. Шупашкар айккинерех тухсассӑн Чандрово ҫывӑхӗнче пирӗн дача. Ҫав дача. Мускавра пулсассӑн Кузьминки кану паркӗ. Тата кӑштах айккинерех тухсассӑн ӗнтӗ Абхази. Гагра хули. Э, тӑваттӑ пулса кайрӗ. Тӑваттӑ пулса кайрӗ. Иккӗшне пӗрлештеретпӗр Шупашкар тата дача пӗрле Чӑвашра. Юрать. Вот Абхази пирки илтрӗмӗр-ха. Ӑҫта тата эсир пулса курнӑ-ха? Ют ҫӗршывсенче эпӗ пулман, мӗншӗн тесен самолетпа вӗҫме хӑратӑп. Ага, Абхазине вара мӗнлерех ҫитнӗ? Абхазине пуйӑспа кайнӑ. Пуйӑспа. Пуйӑспа, пуйӑспа кайнӑ. Икӗ талӑк пуйӑспа. Ай-ой, вот халь. Каялла кансан-кансан ҫав кану вӑхӑчӗсене аса илмешкӗн каялла килме икӗ талӑк каллех ҫав пуйӑс ҫинче шӑрӑх ҫанталӑк кӑмӑла пӑсать. Ҫантах юлас килет. Чӑваш Ене вара час-часах килсе ҫӳретӗр-и? Питех мар. Вӑхӑчӗ хӗсӗкрех, мӗншӗн тесессӗн эпӗ эрнере ултӑ кун ӗҫлетӗп. Халь вара куннехинче мӗн тума килтӗр-ха Чӑваш Ене? Ну, чун чӑтаймарӗ паллах ӗнтӗ тӑван ен тесе. Вот унсӑр пуҫне паллах ӗнтӗ ӗҫсем те пулнӑ ӗнтӗ. Вася ку хутӗнче эпӗ хамӑн ҫуралнӑ куна паллӑ тума килнӗ. Ӗнер ман ҫуралнӑ кун пулнӑ. Саламлатпӑр ҫуралнӑ кун ячӗпе. Сире пӗр-пӗр парне парнелес килет. Апла пулсассӑн юрӑ парни йышӑнсамӑр пирӗнтен. Айта, пӑхар. Аха. Каҫхи ҫӑлтӑр пекех ҫутататӑн ирчченех, санпа ҫӑмӑл калаҫма, ӑшӑтатӑн чунӑма. Утни акӑшӑн утти, сасси кайӑк юрлани, итлеме пулать ирччен, шурӑм пуҫӗ киличчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. чун пурӑнать, юратнӑ чухне чӗре ҫурӑлас пекех тапать. Тӳпери ҫӑлтӑрӗнче пӑхма вӑл питӗ хитре, анчах манӑн хитререх вӑл кунтах, вӑл чӗрере. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш ун ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Тепӗр хутчен хыҫалтисемпе пӗрле. Ирхи хӑна. Пирӗн калаҫу вара хӑнапа малаллах тӑсӑлать-ха. Аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара паян эстрада артисчӗ, журналист, аслӑ шкул вӗрентекенӗ Григорий Владиславович Вакку. Тепӗр хутчен ирхи салам. Тепӗр хутчен салам пурне. Вот паян эпир ӗнтӗ уҫӑ сывлӑшра ӑҫта канма юрататӑр тесе ыйтрӑмӑр. Акӑ кунта Снежанна Пушкина ҫырнӑ. Эпир ҫемьепе вӑрман варринче, вӑрман варринче шашлык тума юрататпӑр тенӗ. Вот, Григорий, эсир вара мӗн тенӗ пулӑттӑр, мӗн сӗннӗ пулӑттӑр Снежаннӑна? Вӑрман варринче шашлык тума юрать вара? Снежаннӑна каласшӑнччӗ эпӗ. Пӗрремӗшӗ вӑрман варринче тума мар, вӑрман хӗрринче. Вот. Иккӗмӗшӗ шашлыкне пӗччен ан кайтӑр вӑрман варринче. Кам та пулин мӗн те пулин тупӑнма пултарать. Кашкӑр сиксе Хӑй тухма сисмен пултарать. чухне кашкӑр сиксе тухма пултарать. Эсир вара хӑвӑр ӑҫта ытларах канма юрататӑр? Паллах ӗнтӗ, тӑватӑ вырӑн пирки пӗлтӗмӗр эпир. Абхази пирки пӗлтӗмӗр, дача пирки пӗлтӗмӗр. Вӑрман хӗррине кӑмӑллатӑр е ытларах кӳлӗ хӗррине? Вот енчен те суйлас пулсассӑн, шӑрӑх ҫанталӑкра сулхӑна юрататӑр е хӗвел ҫинче хӗртӗнсе выртма юрататӑр? Вӑл та, ку та иккӗшӗ шайлаштарса кансассӑн усӑлрах. Ну, ытлах хӗртӗнсе выртма юратмастӑп эпӗ, сулхӑнра пуль. Ӗҫ ҫынни. Сулхӑнра, аха, пулмалла. Ну, курать-ха, чӑнах та икӗ институтра, икӗ университетра вӗрентетӗп. Аха, ҫуралнӑ куна килсессӗн те икӗ кун ҫӗр чавтарчӗҫ. Ак. Сулхӑнра. Канма памарӗ ҫапла пулсассӑн сире. Кану ӗҫӗ пӗрлех ӗнтӗ. Анчах та юр ҫӳрӗ вӗт-ха. Ну, ҫук, юр ҫумарӗ эп килнӗ чухне. Паян юр ҫӑвать. Юрӗ вӑл паян ҫурӗ-ха, а виҫӗм кун ҫуман. Ага, ҫӗрне чавнӑ хыҫҫӑн вот паян вара юр ҫӑвать. Вот кӑна мӗнпе ҫыхӑнтарма пулать-ха? Ҫутҫанталӑк ма ҫапла кӗтмен парнесем илсе килет? Тен, Григорий Вакку Мускавран Шупашкара килнӗ? Тен, ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ? Ҫук. Григорий Вакку Чӑваш Ен наци телерадиокомпани пӳлӗмне, студине килнӗ. Тухман ҫын тухсан тӑмана теҫҫӗ Вася. Вот тӑман тухнӑ паян. Чӑнласа кала. Мӗншӗн тесен, ман шутпа кунта икӗ ҫул пулман. Икӗ ҫул. Тунсӑхлатӑр-и-ха? Тунсӑхлап. Тунсӑхлатӑп. Тунсӑхлатӑп Чӑваш Республикишӗн, тунсӑхлатӑп Шупашкаршӑн, килтисемшӗн тунсӑхлатӑп. А наци телерадиокомпани кӑларӑмӗсене пӑхатӑп интернетпа, итлетӗп. Килте ирхине вӑрансассӑн та компьютера ҫутатӑп та ирхи салам итлетӗп. Ҫамрӑксем лайӑх, хитре калаҫаҫҫӗ. Ак сирӗн кӑларӑмсем те унтан Владиславпа Маша Самделова. Хитре калаҫма пуҫларӗҫ. Хамӑр вӗрентетпӗр ӗнтӗ, паллах. Ну, професси ӗҫченӗсем. Унсӑр пуҫне вот хӑвӑрӑн вара ҫӗнӗ кӑларӑмсем йӗркелес кӑмӑл пур-и вот темле Шухӑшӗсем пулсан та, Вася, ман шутпа, чӑнне калатӑп, хальлӗхе вӑхӑт ҫитмест. Ирхине эп вӑранатӑп. Ултӑ сехетре ҫывӑрма выртатӑп, ҫурҫӗр иртни икӗ сехетре. Вот ман ҫине пӑхсан никам та каламасть, ҫак ҫын ҫавӑн чухлӗ ҫывӑрать тесе. Ҫавӑн чухлӗ ӗҫлет тесе те калама пултараймасть. Ну, калаҫҫӗ, Паллах ӗнтӗ, калаҫҫӗ, калаҫҫӗ, тӗрӗссипе каласан, апла пулсассӑн сире тӑватӑ сехет ҫителӗклӗ. Ҫывӑрма мана виҫӗ сехет те, икӗ сехет те ҫитет. Пулман нумай чухне, калӑпӑр эп кӑшт ҫамрӑкрах чухне концертсемпе ҫӳреттӗмӗрччӗ, эстрада артисчӗсемпе Шупашкарта чухне ӗнтӗ. Янташ эстрада ушкӑнӗпе, Хурӑнташ эстрада ушкӑнӗпе концертсенче Янтушпа ҫӳрени? Янташ ушкӑнпа. Владимир Янтушпа пӗр концертсенче пӗрле пӗр площадкӑра ӗҫлесе курнӑ. Килӗшет, килӗшет. Гитарӑсем ҫӗмӗрет теҫҫӗ. Пирӗн концерта ҫӗмӗрмеҫҫӗ, ну, лайӑх йышӑнать ӑна куракансем, хутшӑнусем те лайӑх. А ӑна вот япӑх йышӑнса пӑх-ха, вӑл шакла пуҫлать-ха, кӑтартать вӑл. Кӑтартать. Чӑмӑрне, чӑмӑрне кӑтартма пултарать. Да. Чӑнах та. Вара ҫак концертсенче тепӗр чухне инҫе ҫула кайсассӑн Чӗмпӗр тӑрӑхне, Пушкӑрт Республикине кайсассӑн таврӑнаттӑмӑрччӗ эпир ирхине, калӑпӑр, пилӗк сехетре, ултӑ сехетре киле ҫитет те, ҫӑвӑнса тухап та, чей кофе ӗҫет те, ним пулман пек. Сакӑр сехет те 20 минута студентсем умне Григорий Владиславович кайнӑ тӑнӑ лекци ирттерет. Вӑйлӑ, вӑйлӑ. Хӑнӑхнӑ вӑл япала. Пӗтӗм гений сахал ҫывӑрать теҫҫӗ. Вот тӗслӗхрен Моцарт та сахал ҫывӑрнӑ, Бетховен та апла пулсассӑн вот эсир те виҫӗ сехет те ҫителӗклӗ тетӗр. Икӗ сехет те ҫитет, Вася, ҫывӑрмасан та. Иккӗне ҫитрӗмӗр. Ҫывӑрмасан та пултаратӑп. Эйнштейн та вот икӗ сехет-ха Никола Тесла питӗ сахал ҫывӑрнӑ тет. Апла пулсассӑн эсир ҫав йышши. Эстрада пирки калаҫса кайрӑмӑр та, сире пирӗн халь эстрада пуянлансах пырать. Кунсерен ҫӗнӗ ятсем чӑнах та. Сире вара кам килӗшет-ха, камӑн юррисене эсир кӑмӑллатӑр? Камӑн пултарулӑхӗпе эсир кӑсӑкланатӑр? Ну, уйрӑмах. Ҫӗнӗ утӑмсем пур-и вот ҫак эстрада ҫинче тӗрӗссипе каласассӑн? Ҫӗнӗ ушкӑнсем. Эсир еплерех хаклатӑр? Тӗрӗссипе ҫӗнӗ ӗҫ тӑвакансем, юрӑҫсем пур-и? Вот. Ну, паллах, эстрада аталанать, артистсем ҫӗнӗ ятсем тухаҫҫӗ вӑл. Ячӗсем тухӗҫ-ха вӗсем, малалла. Но мана уйрӑмах килӗшет концерт, концертсене куракансем патне мӗнле формӑпа тата шоу тетпӗр. Ҫав принципсене шута илсе йӗркелекенсем. Калӑпӑр, Стас Владимиров тата уйрӑмах Августа Ульянтина. Ну, ыттисене кӳрентермесӗр ҫитерме пултараҫҫӗ. Вӗсен кашни юрри уйрӑм спектакль. Вӗсен кӑна мар, нумайӑшӗ ӗнтӗ. Кӳрентерес килмест, пурте тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑрӑшаҫҫӗ. Ага, вот тӗслӗхрен вот ку вӑл паллах ӗнтӗ ытларах пирӗн халӑх йышӑнакан, халӑх тахҫанах паллакан артистсен шутне кӗрекен юрӑҫсене каларрисӗр. Аха, ҫамрӑккисенчен хит-парадра талпӑнакансем нумай. Калӑпӑр, Сергей Лекеров, Михаил Иванов, Вася Билбен тесе ан кала. Хит-парад итлемелле. Аленӑран ыйт. Андрей Думилин. Чӑннипех те маттур, тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑрӑшаҫҫӗ. Паллах, вӗсем пире те савӑнтараҫҫӗ ҫавӑн пекех. Ҫапла, чӑннипе каласассӑн, вот унсӑр пуҫне, паллах, ӗнтӗ вӗсем пӗр жанрпа юрлаҫҫӗ. Ак тӗслӗхрен, вот Типшӗм Сашука илер-ха, вӑл ӗнтӗ ытларах рэп вулать, вулать темелле. Ҫук ҫав, рэп кӑна мар. Типшӗм Сашукӑн юлашки ҫӗнӗ юррисене итлесессӗн эсир унта рэп кӑна курмастӑр, унта попса та пур, халӑх юррине ҫывӑхрах йӗркеленӗ юрӑсем те пур, нумай юрӑсем. Такмаксем паллах такмаксем. Такмаксем ҫине питӗ куҫрӗ. Кашни ҫул тенӗ пек, кашни ҫур ҫулта тенӗ пекех пӗрер такмаксен пуххине йӗркелет Типшӗм Сашук. Ну, ку ӗнтӗ юлашки вӑхӑтра кӑштах халӑха хаваслӑ пурнӑҫ кирлипе те пуль. Туй, юбилей, ытти таврашсенче Типшӗм Сашук хӑй тата тамадана тухса кайнӑ. Пурте пулин те такмаксем Адюковпа кӑна ташлас терӗ пуль. А мӗншӗн Типшӗмпе ташлас мар? Хӑтланса пӑхас терӗ пуль. А Типшӗм Сашук чӑннипех те маттур. Эп ӑна тӑхӑрвун пӗрремӗш ҫултанпа пӗлеп. Тӑхӑрӑн пӗрремӗш ҫултанпа. Пилӗк ҫул эпир Чӑваш университетӗнче унпа пӗрле вӗреннӗ пӗр ушкӑнра. Ҫавӑнпа Сашӑн пурнӑҫне тата унӑн пултарулӑхне сӑнасӑрах та маттур. Паллах, Типшӗм Сашӑк вӑл питӗ пултаруллӑ артист. Кун пирки эпир, паллах, пӗлетпӗр, эпир кӑмӑллатпӑр, итлетпӗр. Вот. Эсир вара мӗн ытларах кӑмӑлланӑ пулӑттӑр? Ҫӗнӗ такмаксем е ҫӗнӗ мелсем? Ак, паллах ӗнтӗ, такмакӗсем нумай, сӑмахӗсем нумай, кӗвви вара пӗрре. Ҫапла чӑваш кӗвви, чӑваш ҫеммипе эпир ҫыратпӑр такмаксем. Сӑмахӗсем ӑҫтан тупӑнаҫҫӗ? Мерседес пирки тупӑнать, мунча пирки тупӑнать, паллах. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ юбилейсем, туйсем ирттермелле тетӗр. Халӑха ҫавӑрса илме мӗнпе ҫӑмӑлрах? Халӑха ҫавӑрса илме шыраҫҫӗ. Анчах та халӑх юррисем вӗсем вӗсем халӑх халӑх кӑмӑлӗнчен тухнӑ пулӗ, анлӑ шухӑшӗнчен. Анчах та вӑл юрӑсем ҫавах мӗн авалхи чӑваш халӑх юррисене ҫитеймеҫҫӗ. Вот. Темле юрӑ Авалхи юрӑсем вӗсем темле вот паллах пӗтӗм юрах вӑл чунтан тухать ӗнтӗ. Каламалла мар, ку вӑл ахаль укҫашӑн ҫырнӑ юрӑ тесе ун пек мар, паллах. Анчах та вот авалхи юрӑсем вӗсем темшӗн чунтарин ҫитеҫҫӗ. Вот паян ҫапла юрӑсем пур-и? Шӑрҫаланаҫҫӗ-и вӗсем? Ҫук пулсассӑн авалхисене ҫӗнетсе юрлаҫҫӗ. Ҫӗнетеҫ, юрлаҫҫӗ. Ҫапла. Пурпӗрех ҫитеретпӗр, ҫапла вӗт? Ну, мӗн пуррипе, ну, тӑрӑшаҫҫӗ вӗт калаҫса, тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑнна ҫапла. Каларӑмӑр ӗнтӗ эсир Чӑваш наци радиовӗнче те вӑй хунӑ тесе. Вот пӗр-пӗр тен кулӑшла самант аса илсе каласа паратӑр халь. Мӗншӗн тесен эпир хамӑр та питӗ лайӑх ӑнланатпӑр. Эфирта тем те пулса тухма пултарать, тем те сиксе тухать. Тен, эсир те пӗр-пӗр ҫапла кулӑшла самантпа паллаштарса хӑваратӑр. Ну, эфирте шӑйрӑксем ҫине таврӑнас килмест. Пӗр пулӑм Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пулнӑччӗ. Дубовкаччӗ ялӗ, астумастӑп. Материал ҫырма кайсассӑн килтӗмӗр ӗнтӗ, пире физкультура вӗрентекенӗ кирлӗччӗ. Ялти сутуҫӑ лавккана ӗнтӗ. Яла ҫитсен тӳрех лавккана чарӑнан. Ҫитрӗмӗр те, кӗтӗмӗр те. Эп калап, калар-ха тӑрхашсен сире ҫав ӑҫта пурӑнать-ши теп ӗнтӗ. Вӑл калать мана, а эсӗр тет, кам тет? Эсӗр Григорий Вакуй тет. Эп калап, аха теп. Ай-ай, эсӗр ҫамрӑк ҫын-и, ҫакӑн пек ҫамрӑк-и тет. Эп калап, а мӗншӗн теп. Радио тахҫантанпах итлетӗп, тахҫан ӑраскал ертсе пыраттӑрччӗ эсӗр тет. Тахҫантанпах тет, 90-мӗш ҫулсемпе ман шутпа эп шутланӑ тет, аллӑран каҫса кайнӑ ҫын тесе тет. Вара мӗншӗн те. Ну, эсӗр тет, питӗ ҫавӑн пек ҫитӗннӗ саспа, ҫирӗп саспа хӑрамасӑр калаҫатӑр тет радиора тет. Ну, юрать теп, тавах теп савӑнтарнӑшӑн теп ӗнтӗ. Вот. А тепӗр пушшех шутлаҫҫӗ, ҫамрӑк кӑна ачӑпча ертсе пырать тесе вӑл кӑларӑма тесе. Тепӗр ҫӗрте аслӑ ҫамрӑк пулнӑ. Кашни тӗрлӗрен йышӑнать. Кашни тӗрлӗрен йышӑнать. Мӗншӗн тесен вӗсем вӗт-ха курмаҫҫӗ. Радио саккунӗ ҫавӑн пек сасӑ. Ҫапла килӗшетпӗр сирӗнпе. Пысӑк тав сире калатпӑр пирӗн пата ир-ирех ҫапла хӑнана Вӑхӑт тупнӑшӑн, ир тӑнӑшӑн. Тавах. Ҫук, ку маншӑн ирӗ мар ӗнтӗ, ку ирӗ мар, тавах хӑвара. Пирӗн радио итлекенсемпе телекуравҫӑсене вара мӗн сунса хӑварнӑ пулӑттӑрччӗ-ха эсир? Хисеплӗ телекуравҫӑсем, радио итлекенсем, пӗрремӗшӗ асӑннӑ кӑларӑмсене эсир юратӑр. Яланах вӗсемпе пулма тӑрӑшӑр. Хамран вара эпӗ сире ҫакна калатӑп, мӗн тунипе лӑпланса ан ларӑр, малалла та малалла талпӑнӑр.